Paiksi yun. Ganun mo. Dapat habaan mo. Ganun pa? Oo, habaan mo siya talaga. Parang ihatid mo siya roon. Sige, practice tayo. Slice mo. Yun. Kunting haba pa. Yan. Palobo pa eh. Ma-adjust mo yan. So, isipin mo bakit siya lobo. Kasi ganun, ganun mo. Hindi ganyan. Yun. Kunti pa. Okay. Yun. Oh. Mag-i-improve ka na rin yan. Mababa pa rin. Mababa pa? Okay, improving. Yan. Yan oh. Yun, better. Yun, better. Alright. Yun. Okay, tulak pa. Kulang sa tulak. Yun. Yan. Yes. Yun. Yan. Okay. Yes. Yan. Oh. Yun. Tulak mo talaga. Huwag pababa ha. Yes. Yun. Better.